Seo cuid go na scéalta is mór ar Tuairisc an teachtaine seo. Fhaitíos an ráiteas pleanála Gaeltachta deireadh an teachtaine seo. Tuair ar buntáiste go chaintear a Gaeilge bhfuil chuig bliana caite go na gcónaí sa Gaeltacht sa gáras pleanála agus bei scrúdú caidanna a Gaeilge an géireacht sóirí. Seoladh uachtaránach na héireann ar chóirle néanta seorpa an teachtaine seo. Dúirt an Tuairisc go gnáthaí orpacha Thomas Byrne gur deis iontacht an a léirú gúil an Gaeilge ar a comport ar an ardán idirnáisiúnta. Dúirt an tír ar a Gaeltachta éimeann ó cuid gur gá teoranach na Gaeltachta oifigiúil le athhrú le léirú níos cruinneúirt ina cantar ina bhain an Gaeilge chá labhairt mar hanga phobal. Bhí sé labhairt sa bhí seán teoranach na Gaeltachta marc teip is scrúdú na staire atá ar a suíomhan is. Tá reachtaíocht ar son an éadachas lán Gaeilge chá dréachtú ag fianna fáil ach bei takeíocht trasmhartaí a testáil sa le mugaí ráilethe. Chorach an reachtaíocht nua dúlgas ar an stát éadachas lán Gaeilge a chur an sin agus sulachar cuid a chur a fáil choib siúd ar bhaile ob freastaléir. Agus deireadh sí sorchaní chahain príomhaid a bhanscoilín leanna in Gaeltachtaí bhreatha atá man córá le heileaní hé ar feiste chainte na seachtaine seo. Tá na scéalta sin agus tuile ar Tuairisc anois.